Hayi, uyabona-ke manje mfana, sixakaxaka selinki nogwembu master plan ngibasusa lashintsha uhlelo. Namhlanje ngivusa abalele, ngifuna abalele kudla kwendlela, senze ngibeke kwenze kwenzeke, ngibeke ethibini yaba ngiyeke, ngibiza amadoda, hlole ibizweni, sibuye sisweni hlalo, sibuye munye amakhanda, siyeke sikole seyibambishisa ibholeni ezandleni, ihlangene indlu emnyama iyolala ibonele. Mnyama leyo ndoda ngeke uyenze lutho, nomhlabathi sigwala mbongo qome kahle. Uyenze lutho, ngeke uyenze lutho, uyenze lutho leyo ndoda isalandela usiko. Mnyama leyo ndoda ngeke uyenze lutho, nomhlabathi sigwala mbongo qome kahle. Uyenze lutho, ngeke uyenze lutho, uyenze lutho. Ugamba umsusi nokudla kwendlebe, uzosuthi ungasali nenkosi kayiqedwa ke, siyasho nesizulu, ngizokulinda ungasali hlokwane kandaba, hlanga nomhlabathi kumzulu ngenkani, itshela imikothi balahla amasiko, ngashaya kazikhali kumzulu, sashaya ngolidala, ngihlonipha abazali, hlabela amadlu sinyama kagambi ibisiduku zabazali, ngiziqhenya komdabu, sibhihane ngengoma zayishaya ungaxwayi. Izintombi ziyohlola isigage, ngintshintshe ibele kikiza abazali, insizwa ihlangisayo nombazo nobox, into bethola uzungibheke sengikhona, ngisayibambe komthetho insizweni ebazwayo, kuyokhala amagoso baguqe ngedolo, nkunzi ematholeni ikhalo senkingeni, fika isikweletu usungibhale edolweni, umkhumbu uyasika, bashaya amakhala, khuluma mntu omdala, sibaphendula ihlaya. Ay, ziyashaya ziyadida nezidumbu zalohlanya, umhlaba uyahlaba uzubahlebele, ngiyabona bangithembe. Ayi phela sebethi nenkinga lenkabi kayizondi, bayaza ngisebenzi nemali kayibona isitayela ngisithenge. Mnyama leyo ndoda ngeke uyenze lutho, nomhlabathi sigwala mbongo qome kahle. Uyenze lutho, ngeke uyenze lutho, uyenze lutho leyo ndoda isalandela usiko. Mnyama leyo ndoda ngeke uyenze lutho, nomhlabathi sigwala mbongo qome kahle. Uyenze lutho. Uyabona-ke mfana manje mabulala, uyabona-ke manje. Yebona kuyashubisa indlela ogageni, sesoyibambishisa ipholele ezandleni, ngizofika ngibatshele nakhona emazweni, bakhohlwa imvelapha kuzange elangeni, ngisaphila emqondweni, ngisabhala esandleni, ungibale enambeni, ungangikhohle emlandweni, makhawa kaZulu aphelele embangweni, babonisela indlela bangaya emeveni. Ey, sibuye emasisweni, sikhohlwe kwesizwe ke sinako ngokwethu, sithanda amasiko kuzona ngamne wethu, sekela ukudlala amandla okhokho bethu, umgadeke lo uzoduka isiphethu, uhambela kude mesogqoka ibheshu, umthombo wolwazi ungaphuza kulesiphethu, lafela mthani yakhuzani bakwethu. Ey, chasake wakithi, insizwa zona sakhona ngakini, izintombi zakhona siyoshela emfuleni, ngicaca umfokazana ngibhungula kithi. Ey, waqala wajaba wabamba ongezansi, ungithatha kanjani, angizile ukuzozama, ngizokwenze ngazisi, hamba negazi hlala esikhonkoseni. Ey, baqala bakhomba ngagila igoda, vele bazozona amile nakhona, ngihlabela phambili, ngibatshela iqiniso, amabutha ayashoda. Ey, basadlala ingebe, vele mangifika ngizobadla ngibafele, batshele baqhele bebebusa izolo, ngayihloma ihlasele endle emnyama baphele. Hey! Mnyama leyo ndoda ngeke uyenze lutho, nomhlabathi.